"We want justice, we want justice" hinwi chirikhoklaiwi bichar sanlaimani tinini sai swkang 5-6 mas swkang Kolkatani RG Kar College o bwtharjaknai, rompheraui bwtharjaknai trainee doctor Moumita Debnathni bichar sanlaimani chwng jotono nukha, chwng jotono khorang tisamani nukha. O romphrejaknaino sasti rwna bagwi je chirikhoklaimani, sastini slai sasti kotor rwna wngthu, kotok sorwi bwtharjakna wngna wngthu hwnwi je prodorshon khaiwi chirikhoklaimani, amoni rai rwkha thangnai 18 tarik January 2025 salni marini dino. Bono romphre bwtharnai Sanjoy Roy mungwi je khoroksa aropino romnai, a aropino court o bono pesh khaimani pore bini sakao dusi arop rwkha, tai bono dusi arop rwmani bagwi bini bagwi miya 20 tarik January 2025 ni salmarini dino bini saja ghushit khaikha. Sealdah court bini sakao umru ked ki saja, mane ajibon thwiyaksa jail o chopnani saja bono rwkha. Umru ked ki saja rwmano nugwi Doctor Moumita Debnathni je romphre bwtharnano sasti ma rwnai hwnwi dabi khaiwi junior doctor rok je chirikhoklaimani borok bisik chajakliya. Borokni samung umru ked ni saja ya, omoni slai je saja tongkha khe a sasti se bono rwnani nango hwnwi borok dabi khailaikha. Tai borok miya 20 tarik January 2025 ni salmarini dino Sealdah court ni bwskango thangwi borok taisa prodorshon khaikha je o romphre bwtharnai Sanjoy Royno umru ked ki saja ya, moni slai kotor saja tongkhe amo se rwdi hwnwi borok taisa prodorshon khailaikha. Hwnkhe norok nai naidi o video ni mangpili o borok thangwi Sealdah court ni bwskango thangwi tamo chirikhogwi laikha. ये complete judgement नहीं लग रहा है। हमको लगता है कि जजमेंट और भी जगह जगह है जहां पे हम लोग अप्लाई कर सकते हैं, हम लोग अप्लाई करेंगे। और ये एक एग्जाम्पलरी पनिशमेंट नहीं हुआ है। एक लोग ये जो अपना लाइफ सेव करने के लिए पोस्टेड है वहां पे, आप क्या बोलते हैं कि लाइफ चला गया खुद का, तो उसी जगह से हम लोग नहीं मानते कि उसके लिए ये जजमेंट ठीक है। उसके लिए कहीं ना कहीं कंप्लीट जजमेंट नहीं है और कंप्लीट जजमेंट करना चाहिए। नहीं, नहीं, सीबीआई तो इंक्वायरी सीबीआई के कर रहे हैं, लेकिन हम लोग देखते हैं कि बाकी सीबीआई जो जो गैप है, जो जो प्रश्न अभी भी है सवाल, वो सब सवाल का उत्तर आ जाए हम लोग को। मन में सवाल नहीं है, साइंस में सवाल है। और आपका डीएनए रिपोर्ट है, आपका साइंटिफिक लेबोरेटरी का रिपोर्ट है, सीएफएसएल रिपोर्ट है, बहुत सारा रिपोर्ट है, जिस रिपोर्ट के हिसाब से अभी भी ये सवाल है। हम लोग वो सब सवाल लेके हायर कोर्ट में जाएंगे। ये लोअर कोर्ट, अभी भी हायर कोर्ट है, हम लोग हायर कोर्ट में जाएंगे। Thank you.